Tere tulemast tagasi mu kanalile, ma olen Katriin, sa võid jälgida mind Instagramis ja jälgiga seda kanalit YouTubes ja Twitteris. Ma põhimõtteliselt räägin teemadest, mida inimene kogeb, kui ta saab täiskasvanuks ja läheb elust läbi ja teemadest, mis puudutab inimesi 20. keskel või 30. ehk siis karjäär, finantsid, ülikool, perekond ja nii edasi. Ja täna te võite võtta endale juurde kohvi või tee ja lihtsalt kuulata. Ma ei hakka siia taga mingisugust tausta muutma selleks, et teie nii-öelda nagu tähelepanu hoida, vaid ma lihtsalt räägin ja ma panen selle asja samamoodi üles ka podcastina. Elu update on siis see, et mind koondati ja ma ei hakka rääkima selle taustal, et miks mind koondati ja nii edasi. Üleüldiselt firmades tavaliselt koondatakse tiimide kaupa inimesi siis, kui cash flow on madal, finantsid on halvasti organiseeritud, majandus on nii-öelda lainetav ja nii edasi. Ja ma ei olnud valmis selleks, sellepärast, et ma ei oodanud seda ja see laine oli juba täinud nii-öelda mööda. Ja siis ma hakkasin nii-öelda siis sellega oma peas tegelema. Ja ma mõtlesin, ma räägin sellest, mida see siis nagu tähendab, kuna koondamisest ei ole kuulnud, et räägitaks väga palju. Ja kui ma jagasin ka sotsiaalmeedias, et ma otsin tööd ja olen valmis nii-öelda mingiks uueks huvitavaks väljakutseks, siis ma sain ka vastuseks, et see on väga äge, et ma jagan seda, miks ma seda otsin, sest see võib-olla on mingisugune teema, mida inimesed arvavad, et millest on piinlik rääkida, aga minu arust ei ole piinlik rääkida sellest, kui lastakse lahti finantsilistel põhjustel, sellepärast, et mina tegin oma tööd väga hästi. Meid nomineeriti disainiauhindadel finalistideks. Võib-olla taustast rääkides, mida ma teen, ma olen tootedisainer või UX UI designer, kasutaja, liidese ja kogemuse designer vist eesti keeles, aga põhimõtteliselt ma disainin veebiplatvorme, aga minu töö on natuke tehnilisem, ehk siis ma ei ole lihtsalt võib-olla nii-öelda tavaline disainer, vaid ma olen sellega tegelenud hästi vihmavarju levelil, ehk siis hästi süstemaatiliselt. Mind huvitab kõige rohkem võib-olla selline nagu design direction roll, kus mul on olnud võimalusi juba tootedisainerina teha hästi suuri disainimustreid. Seda, et veebiplatvormid oleks nii-öelda nagu hästi consistent, ma ei tea, kuidas eesti keeles selle kohta öelda, et kõik oleks nagu, et inimesed saaksid täpselt samanda mustrite järgi nagu erinevad asju teha, et see oleks võimalikult mugav ja samas ka juurde pääsetav, sest inimestel on erinevad vajadused, kui nad veebi kasutavad ja kõik inimesed ei näe perfektselt või ei saa oma käsi kasutada perfektselt ja nii edasi, et selliste hästi tehniliste asjadega ma tegelesin ja tegelesin nii-öelda brändi integreerimisega platvormidele, mis tähendab seda, et kui näiteks meni disainiagentuur tuleb ja pakub uue brändingu ja uue imago ühele firmale, uued värvid, uue slogani, uue fondi ja kõik sellised asjad, nad ei integreeri seda päriselt nendele platvormidele, kus neid asju tuleb kasutama hakata. Ja need platvormid peavad olema ligipääsetavad, mis tähendab seda, et kõik need värviskaalad peavad olema kontrastil põhinevad. Need oleks mugav kasutada ühesõnaga, see läheb väga tehniliseks, aga mu töö oligi nii-öelda väga süsteemne ja UX UI tehniline, mis vaatas nagu võib-olla mingit, ma ei tea, kõrgemat nii-öelda disaini suunalevelit ja vähem, ma ei tea seda, et kuidas üks ostmine välja näeb või mis iganes, mida ma tegin varem. See on mu töötaust. Ja see on väga huvitav eriala, sest see kombineerib IT ja progemise, sest tavaliselt nagu kui sa oled UI designer, sa pead väga palju arendajatega suhtlema ja lihtsam on arendajatega suhelda, kui sa tead programmeerimisest palju. Või vähemalt sa oled nagu kunagi ise ka programmeerinud natukene, ehk siis sa mõistad nende loogikat ja seda, kuidas nemad tahavad asju teha ja kuidas kõik, mis need nagu tekstakid ja mis need tähendavad. Ja teistpidi see on loov. Kolmas minu jaoks huvitav aspekt on selles see finantside pool, sest et nii-öelda disaini saab teha erinevatel viisidel. Mõni viis disaini tegemiseks on väga kallis, mõni viis on palju odavam. See, kuidas sa oma nii-öelda disaini struktuurid ja tiimi ja kõik üles ehitad, oleneb sellest, kas sa tahad raha kokku hoida või taha ja kõik seal on nagu finantsid mängivad suurt rolli ja igas töökohas mängivad finantsid suurt rolli ja sellepärast see oli ka minu jaoks huvitav töö või nii-öelda karjäär, kuhu minna. Ja ma endiselt veel mulle väga-väga meeldib see selleks. Ma arvan, et koondamise puhul on mentaalne state, kuhu sa satud väga huvitav.
sellepärast et mul ei tekkinud kunagi väga sellist tunnet, et endas kahelda ja mõelda, et mina ei olnud piisav, aga see võib tekkida. Ja selleks hetkeks mul on tunne, et peabki olema enesekindlus ja selline ownership või ownership tunne selle osas, mis on sinu skillset ja mida sa ühele firmale pakud ja kas sa nii-öelda teed ühe firma edu veel paremaks. Ja mul on väga tugev usk sellesse, et mul on oskused, millega teha edukaid firmasid veel edukamaks. Ehk siis, kuna mul on selline mindset olnud algusest peale, kui ma olen kuhugi liikunud, see on ka võibolla põhjus, miks ma tahan kogu aeg ennast edasi arendada ja efektiivsemalt asju teha ja nii edasi, et siis mind see nagu emotsionaalselt võibolla kõigutus vähem, see ei pannud mind tundma, et ma ei ole kuidagi piisav, aga ma tean, et see võib seda teha. Ja selle osas ma tahaks lihtsalt öelda, et kui sa oled sükses olukorras, siis sa oled piisav. Ja kui sa teed oma tööd hästi ja näed enda kallal vaeva ja arendad ennast kogu aeg enda nii-öelda industries edasi, siis mingis mõttes töötaja on alati investeering. Ja mina mõtlen alati selle peale, et kui on sellised arukad töötajad, kes teavad, mida nad tahavad, nad teavad, kuhu nad tahavad jõuda ja see veel nii-öelda ühtib ka firma eesmärkidega. Et see, et kui mina, ma ei tea, ma õpin majandust ja finants, aga samal ajal ma olen disainer, siis see on tegelikult väga hea investeering ühele firmale, sest neil on töötaja, kes mitte ainult ei ole väga kreatiivne, aga kes suudab ka väga aru saada sellest, mida tähendab see, kui sul antakse kindel eelarve ja sul on kindel aeg ja inimesed, kes sinust sõltuvad ja nii edasi, et kui sa ennast arendad, siis see on firmale investeering. Ja kui firma seda ei hinda, siis see ei ole minu probleem. Ja isegi kui mind lasti lahti, siis ma olen suutnud endale ehitada sellise tagala, et see ei kõiguta enam täna mind peaaegu üldse tegelikult. Aga aasta aega tagasi selleks mind ilmselt väga palju kõigutanud. Ja sellepärast ma tahtsin ka sellest teemast rääkida, et kuidas vaimselt võibolla sellisteks asjadeks valmis olla. Ja vaimselt kindlasti mind aitaski see, et ma tean, et ma arendan ennast pidevalt, ma tean, et ma õpin, ma loen, ma tegelen, mul on väga kindel, nagu kindlalt välja mõeldud see, et kuhu ma tahan edasi liikuda oma karjääriga, ma arutasin neid asju oma ülemusega. Läbi selle ma just kui tõstan enda enesekindlust ja väärtust ise enda jaoks töötajana, sellepärast, et ma tean, et ma olen investeering. Eks siis see nagu teadmine on tähtis ja see teadmine on tähtis ka isegi mitte nagu koondamissituatsioonis, vaid ka selles situatsioonis, kus sa võibolla tunned, et sa oled alamakstud ja lähed palka läbi rääkima või mis iganes, et sa tead täpselt, mis väärtust ühele firmale lood. Näiteks mul on nimekirja asjadest, mis väärtust ja mis projektid olen ma ellu viinud ja kui palju raha firma on sellega säästnud või kui ma ei tea täpselt seda summat, siis ma tean seda nagu vaimset väärtust või seda, kui palju disainereid ja kui palju te disainerite elu ma olen lihtsamaks teinud projektide mõttes, et teha neile nagu asjad efektiivsemaks. Ja siis kui mul on selline nimekirja asjadest, mis ma olen saavutanud, siis minu jaoks oli vaimselt väga aksepteeritav see, et mind koondati, sest ma teadsin, et ma olen tegelikult teinud väga palju, et seda nii-öelda firmat teha efektiivsemaks. Ja ma arvan, et see on tähtis, et sa ise endale sellised asju meelde tuletad ja et sul on enda väikestest saavutustest nimekirja, kui sa teed tööd. Siis mis mind veel aitas selles olukorras vaimselt on see, et mul on Taanis juba teatav nii-öelda disainerite sõpruskond või sõbrad, kellega ma nii-öelda suhtlen, kes on pigem nagu tööalased sõbrad ja nad on hästi toeks olnud ja ma kohe kirjutsin neile, kui see juhtus ja rääkisin nendega osalt sellepärast, et teada, et kas mõnes neist firmadest, kus nemad töötavad, hakatakse varsti disainereid otsima, et kas see nagu sobib minu tingimustega, mida ma otsin, aga teist pidi lihtsalt selleks tuge saada, kuna nad on minu head sõbrad ja see sõprade toetus loomulikult aitab väga palju, kui sa tead enda nagu valdkonnas inimesi, kellega sul on juba soojamad suhted kui lihtsalt nagu tere sõprus tööl. Ja mis mind loomulikult veel aitas on see, et meil on nagu Hendri toetab mind, mu sõbrad toetavad mind ja nii edasi, et see tuttavate tugi on tähtis ja see aitab mul hoida ennast ka nagu töös, et ma endiselt üritan luua endale rutiini see, et ma ikkagi
võib-olla magan tervislikumalt ja kauem, aga et ma ärkan hommikul üles, ma teen midagi asjalikku, ma teen mingid miitinguid või ma saadan meile või noh, ma teen mingisugused asju, et mul tekiks rutiin. Nüüd ma lihtsalt tegelen rohkem võib-olla sotsiaalmeediaga, sest et mul rohkem vaba aega ja ma ei tea, näiteks mul on aega meilidele vastata oma koostöödega, milleks mul mitte kunagi muidu aega ei ole ja ma alati saadan meilid mingi 2 nädalat hiljem, sest ma lihtsalt ei jõua nagu lugeda neid. Ja ülikooliga samamoodi ma üritan nagu struktuursemalt luua seda, et mul tuleb eksamiperiood ja õppida nüüd rohkem eksamiteks ja keskenduda rohkem ülikoolile, sest mul on nii-öelda viimane kohustuslik loengut või kohustuslik ainete aasta ülikoolis, aga jah, selline rutiini hoidmine aitab mind väga palju. Ja kindlasti väga suur osa sellest, miks ma olen väga-väga chill ja rahulik, isegi kui mul ei ole tööd, on see, et ma olen näinud aastaid vaeva, et koguda endale meelerahufond. Ja ma olen rääkinud sellest alates esimesest videost põhimõtteliselt, mis ma siia YouTube'i panin aastal 2019, see oli 4 aastat tagasi või jah, wow, 4 aastat tagasi või 3 aastat tagasi. Et ma juba siis rääkisin, kui tähtis see on ja mina isegi ei osanud siis arvata, kui tähtis see on täna, sest täna mul on see fond olemas ja see fond on, ma põhimõtteliselt võiks praegu 2 aastat töötu olla. Ja see vabadus, see on nagu osaliselt ongi minu jaoks finantsvabadus, et keegi otsustas, et minu nii-öelda oskuseid ei ole enam firmas vaja, aga mul on üsna selles mõttes nagu üks kõik, sest see ei ole rahaliselt minu jaoks olukord, kus ma olen sund olukorras ja ma pean kohe leidma uue töö. Ma ei pea, mis tähendab, et see annab mulle ka vabaduse valida firmad, kuhu ma tahan minna, see annab vabaduse valida seda, kuhu ma oma nii-öelda oskused viin ja kuhu ma panustan, sest et mu praeguses vanuses ma olen natuke väsinud sellest, et ma olen nagu töökohti vahetanud ja ma tahaks lihtsalt töötada ühes kohas pikemalt, ehitada midagi ülesse, sest praegu mul on olnud üks töö, kus ma olen olnud põhimõtteliselt nagu päästja, et ma tulen, võtan ühe väga nagu ebaefektiivselt tehtud süsteemi ja siis pean seda paremaks tegema ja firma isegi väga ei usu sellest, et see on võimalik või eelmine koht, kus oli vaja hästi palju asju deliverida, aga ma lõpuks ei jõudnudki selleni, et need saaksid valmis, vaid mina olin see, kes neid kõik asjad planeeris ja hakkas nendega tegelema ja need korjas need üles, aga tegelikult lõpptulemust ma kunagi ei näinud, et ma väga tahaks minna kuhugi, kus ma saaks lõpuks midagi üles heitada niimoodi, et ma ikkagi nagu näen ka natuke seda, et see läheb nagu laivi ja inimesed kasutavad seda ja me saame seda nagu aina paremaks teha. Et, aga mul on lihtsalt nii hea meel selle üle, et mina, kes ma olin nagu alles oma karjääri alguses juba, olin saanud aru, et meelerahufondi on vaja, isegi kui seda on väga raske koguda, sellepärast, et kui sa alustad, siis palgad on väiksed, sul ei ole võimalik kohe panna nagu 50% oma palgast kõrvale ja nii edasi, aga see, et ma väga üritasin kogu aeg kõrvale panna, isegi kui ma olin tudeng ja ma teenisin veel nii-öelda tudengi palka ja nii edasi, siis see tegelikult tõi täna mulle olukorra, kus ma saan lubada seda, et keegi laseb mul lahti. Ja ma arvan, et see on võibolla kõige tähtsam osa selle video puhul ja mida ma olen korranud nii palju, et see meelerahufondi kogumine, see on raske, aga see on vajalik, sest see annab sulle sellise mentaalse stabiilsuse, et kuna mul see on, siis isegi kui ma olen töötu, aga näiteks sõbrad tahavad välja minna, siis mul on raha, et minna restorani. Või mul on nagu muretu selle osas, et kas ma suudan maksta meie iluse kodu eest või noh, mis iganes. Et see vaimne osa sellest on väga tähtis ja mul on nii hea meel, et ma kunagi selle nimel vaeva nägin ja ma väga soovitan selle nimel vaeva näha, sest kui te kunagi olete selles olukorras, siis te saate samasuguse meelerahuga võtta vastu mingisuguse sellise otsuse. Et jah, see, et ma finantsiliselt selleks valmis olin, on kindlasti kõige suurem nagu õppetund. Ja just kui nagu tõestus sellest, et minu kunagised plaanid või mingid mõtted finantside osas tõestasid just ennast. Et mul on selle üle hea meel ja mul on selle üle hea meel, et ma ei ole sund olukorras, et ma pean valima ükskõik mis firmat, vaid ma ikkagi saan väga konkreetselt valida mingisuguse sellise firma, kus ma näen, et see läheb minu enda karjääriambitsioonidega kokku ja samas see läheb mingi missiooniga kokku, mida ma tahaks lahendada
ja seal nende võimalustega kokku, mis mulle sealt firmast nii-öelda antakse, et ma saaksin neile aidata edukam olla. Et jah, ma arvan, et see mängib väga suurt rolli mu praeguses olukorras ja selle osas, et ma olen nii rahulik. Ja teine asi, mis mind kindlasti ka rahulik on, hoiab, ongi tegelikult sotsiaalmeedia. Kas või kui ma teen ainult paar koostööd kuus või ma ei tee vahepeal mitte midagi, aga mul on see võimalus, et mul on veel üks töö tegelikult ja mul on veel üks sissetulek, millest ma saan ehitada veel suurema sissetuleku, kui mul on vaja. Et kõik need erinevad koostööd, mis siin on olnud, need on ju ikkagi nagu minu jaoks töö. No väga ägedad, väga äge minna Brüsselisse, väga äge minna Pariisi, aga see on ka täiesti tõesti nagu töö, täiskohaga töö ja ma alati nii-öelda üritan nagu oma IT-töö kõrval seda edasi endiselt teha, sest esiteks mul on nagu mingi väike missioon maailma muuta, aga teiseks enne toob mulle ellu stabiilsust ja samas muidugi annab mulle võimaluse sukkest nii-öelda kogukonda hoida, kus inimesed, kes mind jälgivad, on samasuguse mõttelaadiga ja nendega on huvitav rääkida. Et see kindlasti hoiab mind ka vee peal ja on, ma arvan, tähtis, et siit võibolla see võtta välja, et kui sul on hobid ja kui sul on mingisugune muu nagu side hustle, millega sulle meeldib tegeleda, siis sükkestes kriisiolukordades võibolla see ongi see, mis siin endiselt pinnal hoiab ja mis tekitab rõõmu ja see tähendab justkui seda, et sinu kui sa käid 9-5 tööle, et siis see töö ei ole ainus sind defineeriv asi. Eriti Eestis on selline mulje, et just kui su väärtus tulebki läbi selle, mis tööd sa teed, et see, kes sa oled tööalaselt, ongi see, kes sa oled nii-öelda, et see ongi su kogu identiteet ja kui hästi sa ikkagi tööd teed, on palju tähtsam kui see, mis inimene sa igapäevailus oled. Ja minu arust Adam Grant pani väga hea mõtte oma Instagrami, ta on tööpsühholoog nii-öelda. Tal on väga hea raamat Rethinking, ma väga soovitan seda, kus ta ütleb, et your work doesn't define your worth, ehk siis su töö ei defineeri sinu väärtust ja career is what you do, it doesn't have to reflect who you are. Ehk siis karjäär on see, mida sa teed ja see ei pea tingimata peegeldama seda, kes sa inimesena oled, et see, kui sa teed tööst oma nii-öelda identiteedi, see on valik, aga see ei ole kohustus, et sa võid loomulikult defineerida ennast oma töö järgi ja väga paljud inimesed teevad seda ja see on väga okei, aga sa ei pea seda tegema ja see, kuidas sa nii-öelda mõjutad maailma, ei pea tingimata sõltuma sellest, mis tööd sa teed. Et see võibolla sõltub hoopis sellest, kuidas oma väärtuseid välja elad ja mida sa oma eluga teed ja milline sõber sa oled ja milline inimene sa oled ja kuidas sa teisi inimesi kohtled ja see ongi see, kuidas sa mõjutad maailma, et minu arust see oli väga hea mõte, mis ma just õigel hetkel lugesin, sellepärast, et tõesti see on üks osa minu elust, et ma teen tööd ja mis tööd ma teen, aga see ei ole ainultki osa minu elust ja on ka palju muid asju, mis teevad minust minu. Ja ma arvan, et see on väga tervislik mõtteviis. Nüüd kui rääkida sellest, et kuidas muud tööd otsin, siis ma endiselt veel selles mõttes aktiivselt otsin, aga kuna Taanis on väga töötajaid kaitsev süsteem, siis siin on palju raskem teha sellist asja, mis muidu majanduses tehakse, et kui majandus buumib, siis vahetakse tohutult palju inimesi tööle ja kui majandus on languses, siis lastakse korraga väga palju inimesi lahti ja siis ma ei tea, 2 aasta pärast võetakse need inimesed põhimõtteliselt tagasi, sellepärast, et on jälle vaja nagu skaleerida, et kuna Taanis on lahti laskmine väga kallis ja kompenseerima peab päris kõvasti, siis sellised asjad on harvamad juhtuma ja inimesed või töötajad kannatavad selle osas vähem, sest et kompensatsiooni peab mitu kuud maksma, ehk siis tegelikult tekitab minu üks stabiilsemat tunnet, et ma küll juba tegelen aktiivselt töö otsimisega ja kogu mu network teab seda ka siin Taanis, et ma otsin miskit uut, aga nagu ma ütlesin, siis ma tahan leida kohta, kus ma töötan aastaid, et ma ei pea jälle tööd vahetama, sest et minu jaoks on nagu uude kohta minemine ja jälle nagu enda tutvustamine ja inimeste huumorisoone tajumine ja kõik see on ka väsitav, see on mentaalselt väsitav. Ja kuna ma käin ülikoolis samal ajal, siis isegi kui nii-öelda ma panustan ülikooli pigem vähem ja ma lihtsalt tegelen sellega, et ma loen neid asju, mis meil antakse, aga ma vähem panustan sellele, et mu eksamid oleks perfektsed või midagi sellises, see ei ole minu tähtis, siis
ikkagi, kui mul on näiteks praegu, mul ongi eksami periood, aga samal ajal ma otsin tööd, siis see viib väga kiiresti nii-öelda läbi põlemiseni ja sinna ma ei taha jõuda. Ehk siis ma võtan ka töö otsimist praegu üsna rahulikult, sest ma pigem tahaks oma eksamid enne ära teha ja siis ma juba vaatan, mis ma edas teen. Et ma võtan seda üsna rahulikult ja ma tegelikult... Mul ei oleks ka midagi selle vastu, kui ma hoopis sügisel lähen tööle. Et ma olen üsna paindlik praegu selles mõttes ja ma loomulikult olen mõelnud, et millises võibolla valdkonnas ma tahaks tööd teha ja kuhu ma tahaks edasi liikuda, sest et võibolla mu üldine eesmärk on ikkagi liikuda disaini liidi positsiooni poole ja mitte, et olla manager, sellepärast et hetkel... Mul on olnud ka, mul on väga häid ja väga kogenud manager olnud elus, aga mul on ka olnud väga noori manager, kes ei ole teinud oma tööd väga hästi ja ma lihtsalt ei taha olla sarnane väga noor manager, kes teeb väga palju vigu ja teeb enda töötajates, tekitab stressi ja kuna ma seda läbi teha ei taha, siis ma pigem olen pikemat aega mitte manager ja töötan ja õpin headelt näidetelt, ehk headelt manageridelt või ka halbadelt manageridelt, aga selle asemel, et ise hakata kõiki ämbreid koolistama, et see on umbes, kuhu ma tahan liikuda, aga jällegi ma ei tea täpselt, võibolla ma lähen tagasi finantsi, sellepärast mul on sellel väga palju tausta, võibolla ma võtan hoopis midagi uut, mis on relevantne praegu, kas jätkusuutlikus või AI või mis iganes, et või mingi automatiseerimine jälle. Et ma ei ole nagu väga kindlalt veel välja mõelnud, mis ma teha tahan, aga mul nagu paar plaani on ja umbes ka, mis, kuidas see nagu mu elu ja mu mingite plaanidega kokku läheb, et ma nüüd olen jälle hakkanud neid asju läbi mõtlema, sellepärast, et mul on see võimalus ja mul on see nii-öelda olukord. Ma arvan, et selleks on ka hea võibolla, kui sellised asjad elus juhtuvad, et sa hakkad uuesti läbi mõtlema, et miks sa mingid asju teed, mille nimel sa neid teed, kas see on see, mida sa elult tahad, näiteks see, ma olen aru saanud, et mulle väga meeldib balanss elus, mulle väga meeldib see, et mul on, ma tulen neljast, mul saab töö läbi ja ma lähen rattaga sõitma ja mul on päriselt aega selleks, et ma ei ole tööl 24-7, sest kui ma töötasin turunduses sotsiaalmeedia turundajana, siis ma olin tööl 24-7 ja see oli vaimselt minu jaoks väga väsitav ja ma tean, et ma ei taha sellest asja teha. Et jällegi lähed elus sellest asjadest läbi, sa saad aru, mis sulle meeldib või mis sulle ei meeldi ja mida sa elult ootad ja mida sa ühelt töökohalt ootad. Ma arvan, et läbi selle, et mul on mingisugused pikaajalisemad eesmärgid ja ma olen natukene ikkagi läbi mõelnud, mis ma oma karjääriga teha tahan või vähemalt mul on umbes 5 erinevat alternatiivi sellele, et kuhu ma oma karjääris liikuda tahan, siis need alternatiivid annavad mulle just kui mingi horisondi või orientiiri, mille suunas liikuda ja see ka maandab minu stressi. Aga et aru saada, mis sulle meeldib teha, selleks tuleb katsetada väga palju erinevaid asju. Läbi nende asjade proovimise ma olen ka aru saanud, mida ma umbes elult tahan ja see ka aitab mul positiivsena püsida ka nendes olukordades, kus ma saan pidevalt praegu e-maile, et ei, kahjuks me ei saa siin tööle võtta või ei, kahjuks su profiil meile ei sobi. Ja see on okei, sellepärast, et järelikult siis see ei olnudki meant to be ja tõesti ma nagu üritan väga positiivne olla. Aga loomulikult, kes teab, võibolla ma järgmise video panen sellest, kus ma lahinal nutan, sellepärast, et ma ei oska enam edasi liikuda. Mediteerin ja mõtlen ja vaatan lakke piisavalt palju, et ma ei jõua sinna, aga kui ma jõuan, see on ka väga fine, sellepärast, et kõik on selleks, et miskit elus õpetada. Ma olen saanud ka väga huvitavaid kirju ja pakkumisi juba ja olen ka mõndadega rääkinud. Kindlasti mul on nagu teatud endal mingid eesmärgid tööosas, mida ma valida tahan ja teistpidi on see, et ma ikkagi elan Taanis ja ma töötan Taanis ja mu pension Taanis ja kõik sellised väga praktilised asjad, et ikkagi valin ka töid vastavalt sellele, kuna mul endal ei ole hetkel huvi nii-öelda teha freelance tööd ja mitte sellepärast, et see oleks huvitav, vaid ma juba teen freelance tööd sisuloojana, ma tean seda, mida see tähendab, et sul on oma firma ja sellega tegelemine ja nii edasi ja mulle piisab sellest, et ma seda siis nii-öelda sotsiaalmeediisikuna teen, aga mulle väga meeldib tegelikult olla nii-öelda 9-5 palgatööl, see annab mulle teatava tasakaalu elus ja mulle tegelikult väga ei meeldi teha projekti töid, kuna mulle meeldib teha väga süsteemset disaini ja süsteemne disain tähendab seda, et sa veedad väga palju aega ühe tootega nii-öelda tegeledes ja sellesse panustades ja nähes kõiki neid tulemusi, et ma olen ka mõelnud seda, et minna hoopis konsultandiks, mis on Taanis väga populaarne disainerite seas ka ja Eestis ilmselt ka, või nii-öelda teha nagu freelancerina seda, aga see sellega kaasneb teatav üksildus,
et sa oled mõne tiimiga paar kuud, sa aitad neil mingisugused asju teha, aga siis sa liigud edasi ja oled uue tiimiga ja seal on uued inimesed ja uus nii-öelda aura ja mõnele inimesele see väga meeldib. Minul isiklikult see väga... Ma pigem eelistan olla stabiilselt mingi tiimiga, kus mul tekib inimest vastu usaldus, sest ma usaldan inimesi väga raskelt ja ma ei lase endale väga tihti inimesi ligi, aga samas mulle meeldib, kui mul tekib töökaaslastega väga hea suhtlus. Ehk siis jah, sellest ka oleneb see, mida ma võibolla hakkan tegema. Ja loomulikult see, et Taanis elamine on väga kallis. Ehk siis näiteks Taanis ei ole võimalik elada niimoodi, et sa Eestis tööd. See lihtsalt ei tule nagu kõne allagi. Siin on palgatasemed on hoopis erinevad ja üür on siin, meie korter maksab 2000 eurot no, selleks, et me saaksime üldse siin korteris elada. Et see, need skaalad finantsiliselt siin elades on hoopis teised. Võibolla mu mõte natuke kujus, aga ma ei tahtnud seda ette planeerida, sest ma lihtsalt tahtsin mõelda seda, mis ma öelda tahtsin, et see oleks hästi nii-öelda autentne ja eks näis, mis mu tööst saab. Ma loodan, et see video tekitas teis mõningaid mõtteid või hakkasite mõtlema oma karjääri peale või elu peale või selle peale, mis tööd te teete või kuhu te tahate edasi liikuda või inspireerisse neid inimesi, kes hakkavad alles tööd otsima, et ma veel kord ütlen ja ma olen seda parem ka öelnud, see on väga raske ja see võtab väga palju aega.